Panitia. Tentunya juga kami ucapkan terima kasih banyak buat Bapak Ketua RW 014 Bapak Haji Heksa Deriansyah, dan juga kami ucapkan terima kasih buat Bapak Haji Lili Sutarli selaku Sekretaris RW 014. Juga ada Bapak Febri LMK dari 014. Ada tentunya kami ucapkan salam hormat kembali buat para sesepuh, buat Bapak Haji Miih dan juga buat Bapak Muari, buat Bapak Haji Siman Motor, dan juga buat Bapak Haji Kong Pitung atau Bapak Haji Siman. Tentunya juga buat Bapak Dedi Surya Nada, Bapak Dawi Saptabila, Bapak Mawi selaku tokoh masyarakat juga kami ucapkan terima kasih, dan juga tentunya kami ucapkan terima kasih banyak atas support dan dukungannya buat para panitia. Tentunya PKLB hari ini didukung langsung dengan sound system dari Dava Sound System, dan juga terima kasih banyak buat para channel YouTube yang alhamdulillah setia hadir untuk memberikan support atau live streaming langsung tentunya dalam acara memperingati HUT Republik Indonesia dengan bertema seni dan budaya. Tentunya terima kasih banyak buat Ali Bewok channel YouTube dan juga buat apa tadi? Minul ya, Minul. Ini sebelahnya apa lagi? Udah. PKLB juga. Pahit, pahit, pahit. Orang mah datang rokok kayak tawon datang. Iya, yang mau ikutan gabung bertemakan nuansa musik-musik Betawi atau gambang kromong boleh kirim-kirim atensinya atau mau langsung bersumbangsi suara juga boleh. Dan kami himbau sekali lagi buat warga RT 04 yang kemarin mengikuti perlombaan, harap setia ditunggu di tenda yang sudah disediakan. Akan kami sampaikan dan pengumuman sekaligus pemenang dalam perlombaan kemarin ya, tanggal 17 ya acaranya. Jadi hari ini pengumuman siapa pemenangnya dan pemberian hadiah tentunya. Juga buat masyarakat RT 04 RW 014 tentunya yang mau ikutan gabung boleh di sini. Dalam rangkaian acara memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-79. Yuk. Ah. Cekelan di sini. Lewer kata gue mau. Ya, kali ini persembahan bareng bersama PKLB. Tentunya pekerja kesenian Lenong Betawi. Ya, kali ini Centeng Manis Bang Wardi. Iya, lagu Gambang. Iya, buat RW. Terang bulan memang terang di Bandung. Apa? Ya jiwa manis terang di Bandung. Pasang pelita di pinggir kali. Sayang, sayang adenya. Putus benang gampang disambung. Aduh sayang, putuslah benang gampang disambung. Jiwa manis, putuslah cinta, putuslah cinta. Kemana cari oleh-oleh di kota raja? Boleh tak boleh dibawa saja. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, itu dia orangnya. Iya, buat Lurah Sanip. Lagi ngerogoh. Dari mana saya mau ke mana? Babila. Jiwa manis dari mana? Ya buat Jela. Niki. Dari sawah turun ke kali. Buat Teh Devi. Naik atuh naik. Sayang, sayang PKLB. Teh Desi. Buat Mami. Dari mana papila datangnya cinta? Aduh PKLB. Dari lama Bang Surya datangnya cinta, jiwa yang manis. Dari lama Abang Surya turun ke hati. Tanah tinggi saya paculi. Bang Surya pergi, saya susulin. Pertamanya aku tak mengerti mengapa hidupku begini. Lama-lama tak enak juga. Pak RW, mana dia orangnya? Pak RW, ini nggak ditambahin apa? Waduh, cek lan. Atau api, kumpulin apa itu ceban. PRT. Ih, pegel. Ada kali ya. Weh, pulang jauh, pulang. Kalau ranjang besi, papa PRT Mawi. diukir. Ayo PRT. Hey. Ya jiwa manis, papa diukir. PRT Nawi. Buat Bapak Hasan dari Meruya. Motor. Dewi. Ada Pak RT. Kalau berjanji janganlah mungkin. Aduh Baba enak. Kalau berjanji Bapak RT janganlah mungkin. Hidup saya tidaklah jadi, tidaklah jadi. Apa rasanya cente madi, ini lagunya nyanyi madi, siapa namanya? Tolong angkat kawinan bapak gue selatan tak beda-beda. Aduh aduh mata Desi, ulanya dua Tete Desi, banda taboga anak tereang Tete Desi Perpe. Buat Ayah Hasan. Ayah Hasan. Mana Ayah Hasan? Mama Desi mana Mama Desi? Ada lagi ngeliatin HP. Oh. Padi lurut Mama Desi. Mama. Si Mama. Padi Mayang. Hoba. Hoba. PRT. PRT nggak mau nambahin. Iya jiwa manis si Padi Mayang. Padi cerai tangkai ladangnya. Sayang, sayang Mama Desi. Mama Desi sedang diturun lagi disayang. Aduh sayang. Tarik kode. Sedang diturut Mama Desi, sedang disayang. Bercerai muda Pak RT, bercerai muda, apa rasanya? Ayah Hasan. Burung dara mana sarangnya? Dengar suara mana orangnya? Pokok. Coba coba melempar lagi. Manggis ku lempar, panjang ku dapat. Ku coba coba melamar gadis, gadis ku lamar, Buat Ayah yang tak Hasan. ku dapat. Buat Koko Kohar, PRT. Mama Desi. Buat Bapak Hasan dari Meruya. Iya. Tiup suling, kenapa berbunyi basi? Babila, Ayah Hasan. Tambah lagi yuk. Jiwa manis berbunyi basi. Kode Sanip, kode Tete Desi naik yuk. Basi ditiup kode Sanip berpatah-patah. Kembali apa? Lanjut. Iya. Po selfie. Ayo. Iya masih buat grup PKLB ya. Iya, buat Ayah Hasan yang punya Meruya. Pak RW, PRT lagunya paling ini PRT. Ayo PRT. Balo-balo. Emang iya. Balo-balo, ayo Bang. Dumpak ding ding. Jadi ini balo-balo. Woi, biduan engkrek awat ini tuh. Desarti, Woi. Buat Abah Asad. Ayo ah. Kacang, sumpah separuh. Saya capek layang di sini. Jangan besi balo-balo, sayur kacang di mana taruh? Aduh, biru-biru bukan gay. Biru-biru bukannya gay. Kembang melati jatuh di tangan sayang di sayang. Nahan rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Jiwa manis, saya sampai layang di sini. Aduh bang, tukang kenang atau saya sampai di sini atau udah berhenti. Kayak pengen ditambal ke tukang Iya. kendangnya. Alhamdulillah Selvi. Kenapa mak? Pera-pera juga alhamdulillah ya. Lu pada nggak dapet gua dia. Atau saya mau narik, mak udah mangap duluan. Ini lagi yang pakai baju hijau. Itulah lagunya balo-balo. Pokoknya mak di sini mah semua komplit mak. Iya. Mau lagu tua ada, lagu sekarang ada. Mak, Popo, emang ini lenong dari mana? Ini, Iya. lenong dari sono. Ini lagunya apa lagi ini? Api, ini lenong 30 juta diterima. Terima. Di, weh, biduan orang gila semua ini mah. Woi, bukan biduan doang yang stres hari ini mah, panjang stres semua. Biduan udah gila dari siang. Sambul. Iya, buat Ayasan. Ayah sini. Iya. Iya. Mojok aja nih. Pak. Iya, tadi kata gue PA di biduan satu nih. Iya, kali ini buat PRT kita bujuk-bujuk ya, Po ya. Iya. PRT. Kita bujuk biar ngibing ya. Iya, pulang jauh ke Tangerang. Ini siapa Ayo, ini? Dede. Ini siapa? Papa Sanif. Sini nak, jangan dipegang tete orang. Pak RT. Pak RT Dede belum disawer. Dede pulangnya jauh ke Jonggol. Bohong dikit, kenapa lu nggak bisa bohong? Aduh sayang. Biru-biru bukannya kain. Ada. Tuh Pak RT tuh. Pak RT. Tuh udah ngodok, tuh udah ngodok. Sawer Pak RT. Rokok Neng Mil. Enggak ada bego. Bunda, Bunda Desi. Burung dara. Gue mau gak punya burung sih. Mana sarangnya Bunda Desi? Mana si Sanip? Kalau dengar burung Sanip. Mana si Sanip? Mati lu. Dengar suara dia orangnya. Biduan di sini kalau besok mau beli HP. Oh, kebeli nih ya. HP Infinix. Monitor suling turunin dikit deh. Monitor. Nah, Pak RT udah ngeliatin aja ono. Bapak Hasan. Ayo sini ah. Anak kali gocapan lecek mah itu. Coba itu yang ujungnya dikasih ke saya. Saya dari putus-putus talinya papila. Tarik-tarik sih. Kalau yang saya cari Abang Surya. Edor. Mana botot? Saya cari yang baik hati budinya. Buat RT. Kalau piring-piring Tante Desi. piring-pinggan sama ratanya. Kalau saya nanam selasi Pak RT, jiwa yang aduh sayang di alun-alun. Mama Desi. Kalau saya ditinggal saya ditinggal Pak RT, apa rasanya? Kalau saya makan nasi, Pak RT, emang gak mau nambahin lagi emang? Belum ngegesek. Sabar Neng, sabar. Saya ditinggal. Syukur. Syukur ditinggal. Syukur. Saya. Kalau makanlah nasi Pak RT. Aduh saya nggak mau turun. Aduh Bapak Bambang Surya, bunga mawar, aduh sayang, Hasan, bunga mawar dari kayangan, Kata Desi. Kalau Pak RT Kata Desi, kalau memang bunga larampe, aduh sayang jatuh di tanah. RT, kata Desi, aduh Bapak RT, Tete Desi, belajar kenal, aduh sayang, belajar kenal, tidak halangan. RT. Baik, baik, ada yang punya punya. RT. Bang Baron. Aduh mana dia ke belakang? Bang Baron. Buat Bang Baron kenapa nyumpet sih? Toko tiang sayang, paku-paku tembaga sayang. Tata Desi. Kalau saya boleh dilihat Bang Baron, Bapak RT, Bang Surya, Baba Enan Cek Lan, saya dipegang jangan. Buat Bang Baron. Tarik cokek. Bang Baron. Bang Baron. Jatuh di kongsi, jatuh di kongsi. Aduh sayang, tidak berwujud. Siapa bilang sayang? Siapa bilang tidak disayang? Kalau siang dan malam, siang dan malam, aku sayang terbayang-bayang. Mang Sanip. Iya, MC rajin. Iya. Buat Pak RT makasih. Bapak RT Marwin mana sih orangnya? Oh, no di sono. Iya, Bang Baron juga terima kasih. Buat Mami Desi juga makasih. Apalagi Mami? Ya. Hah? Ceritaku, deritaku. Mama Desi ya. Iya. Jadi ya Mama Desi ya. Buat warga RT 04 tentunya kami himbau kembali karena sebentar lagi kita nanti ada pengumuman ya Pak RT ya. Pengumuman pemenang perlombaan 17. Tentunya masih bareng bersama PK LB dalam rangka hari ini, yaitu dalam rangka memperingati HUT kemerdekaan Republik Indonesia. Tentunya yuk Yang buat spesial kali ini buat Mami Desi. Pansip, yang keberapa itu? Ah. Yang keberapa ini Pansip? 9. Pansip namanya ya? Heeh. Oh. Nah, nih. Ah, Sanip, oh, Iya. terbalik saya. Kirain Pansip. Buat tadi mah tukang parkir kali. Ya, buat Mami Desi kali ini berang-berang bawa berkat berangkang. Siapa? Mau dipanggil, geroin, panggil. Yuk, Miss Cici, Miss Cici, sama Uun. Iya, enak. Mami Anita, iya. Keren, MC-nya Pak Hansip, nggak tahu Pak Sanip. Iya, biasa MC di dongdot, di dangdut, di dangdut, di dong. Biasa di dangdut kita di begini ya. Nah, ini dia digobrek. 1003. Iya. Masih yang punya lagu ya. Ayasan. Baik Mami. Buat Bunda. Kembali kasih buat yang punya lagu. Kokohan Cipani. Setia. Baru kini ku sadari apa yang telah terjadi bagiku. Udah. Oke, Bunda. Makasih, Terima Bunda. kasih. Iya kembali ke Bung MC. Bunda Desi makasih. Dulu saya pegangin, waduh kerorot. Makasih Bunda, makasih. Baik, tentunya masih dalam rangka memperingati HUT Republik Indonesia. Tentunya yang ke-79. Tentunya terima kasih banyak buat panitia, terkhusus buat Bapak Mas Edi, juga buat Bapak RT Marwin, terkhusus juga kami ucapkan terima kasih buat Bapak RW Haji Heksa Deriansyah selaku Ketua RW 014. Buat panitia. Oh, break dulu Pak RT. Pemberitahuan hadiah. Tentunya buat warga RT 04 RW 014 agar lebih merapat lagi karena sebentar lagi kita akan mengumumkan siapa pemenang atau hadiah perlombaan yang diadakan di RT 04 RW 014, tentunya yang diwakili oleh Bapak RT Marwin. Terima kasih. Sik. Ya, buat Pak RT silakan untuk bagi-bagi hadiah. Saya dari komunitas PKLB juga mau ngadain acara. Ya, silakan. Udah nggak apa-apa Pak RT, kita anggota kita. Sapi kiri. Buat anggota PKLB silakan merapat sebelah kiri. Ini ada door prize juga dari PKLB. Ayo. Coba. Ya di sini Pak RT Marwin mau bagi-bagi hadiah, tapi di sini saya mau cari hadiah. Ya. Jadi sama-sama kita memeriahkan suasana di Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-79 ini. Okay. Mudah-mudahan menjadikan satu momen yang terindah buat Pak RT Marwin ya. Amin. Mudah-mudahan warga tetap kompak. Buat Pak RT Marwin mudah-mudahan bisa naik ke tahap ketiga periode. Ya doa loh, ucapan ada satu doa Pak RT ya. Ya. Ya buat teman-teman PKLB merapat sini, kita briefing di sebelah kiri yang sudah hadir. Ya. Oke baik, terima kasih atas kesempatan yang diberikan dari Bang Sanip dan juga Bang Ceklan. Dan juga mohon maaf kepada para senior-senior saya dari seniman Lenong PKLB. Mohon maaf ya atas terganggunya. Jadi kita break dulu karena memang kita sesuai dengan reschedule dari panitia. Ya kita sore ini untuk kita bagikan hadiah khusus para pemenang lomba dari kategori anak-anak. Ya sekali lagi untuk para pemenang yang sudah hadir atau yang belum hadir bisa datang untuk mempersingkat waktu karena acara agak lumayan.